bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda jumpa ka kita mulihi i bas kita mempersiapken geluhta, dirita, lako banci sibereken waktuta guna ngorati Kata Dibata, guna persiapenta i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Uga beritandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Kam si lit i bas GBKP Gunanta mejuah-juah, bage ka pe kekelengen kami si lit i bas Aek Kanopan Pulau Raja Kelasis Pematang Siantar, bage ka pe kekelengen kami si lit i bas Runggun Porta Klasis Medan Kampung Lalang. Bage pe kekelengen kami kam kerina Sempat Arih Medan Kampung Lalang, Lau Bakeri, Kede Berek, bage ka pe kekelengen kami Batu Lima Pematang Siantar, i bas Kuta Betong nari mejuah-juah, bage ka pe i bas kekelengen kami Bukit Rinting Runggun, Jambi. Syalom man bandu. Bage pe kekelengen kami la lupa kami menyapasa, si lit i bas Pancur Siwah Batu Karang, ras kekelengen kami si la kalah penting tetap enda isapa kami kam kerina perpulungen si lit i bas Sorek, Riau. Mejuah-juah man bandu kam kerina, semangat kita i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, iahken temanta, anak jabuta, ikut kita perpulungen jabu-jabu minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh sebagai gegeh si tuhu-tuhu si ibereken Tuhan man banta kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap ngataken bujur bage pe erpengendes man bandu. Gelah i bas kerina pemerendu man kami ialoken kami salu kiniteken, si erbahanca dat kami dame ras kemalemen ate. I bas Kristus endam pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami, mari radu ras sioge Kata Dibata, erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Mari sibuka Kitab Kuan-kuanen pasal 7, ayat 1 seh ku bas ayat 5 si menjadi pengogenta bagenda nina, "O anakku, ingetlah kai si kukataken, ndigan pe ola kam lupa kai si kuperentahken man bandu. Lakokenlah bagi si kukataken maka kam nggeluh. Metengetlah kam ndalanken kerina ajarku, bagi tengetna kam jagai matandu jine. Ingetlah lalap ajarku, suratkenlah e i bas pusuhndu. Bahanlah maka kepentaren jadi turangndu, dingen pemeteh jadi temanndu meriah. Kepentaren kap si banci mpedauh kam i bas ndehara kalak nari, si atena naki-naki kam alu cakap manis. Endam si menjadi pengogenta, janah si menjadi tema i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, kepentaren jadi teman. Syalom mejuah-juah, salam bahagia, salam hebat i bas Tuhan man banta kerina. Minggu enda tentuna ibabai kita memahami arah kata enda, tentu kita diingatkan kembali uga enda Salomo. I bas ia mementingken sada kepentaren si jadi fundamental si ipakekenna i bas kegeluhenna sebagai pemimpin bangsa si mbelin. I bas ia membenahi dirina, sope denga menaken dahin e, sope denga bertanggung jawab i bas memulai satu pekerjaan, sada hikmat si iperlukenna kal. Hikmat kepentaren enda la enda idaramina i bas doni enda, tapi dia datang kepada sumber hikmat e, e me Dibata. Ipindona kepentaren si jadi palas i bas ia ndahiken dahinna i adep-adepen Dibata. Tentuna kai si ipindo Salomo enda ibereken Tuhan, janah la hanya kepentaren ngenca ibereken Tuhan, tapi lebih asa si e dia mendapatken bonus arah kinibayaken bage pe kemulian, gelar ras pe umur si nggedang ibereken Tuhan man bana. Jadi dasar yang kokoh akan mendapatkan kekayaan, kemuliaan ras umur yang panjang, endam si terpatri i bas kegeluhen Salomo. Jadi kekelengen kami, gelahna enda la hanya bas Salomo ngenca terjadi, tapi jadilah i bas kegeluhenta Yang kita utamaken adalah hikmat si rehna i bas Dibata nari. Gelah pemetehta kepentaren si lit bas kita e arah hikmat si ibereken Tuhan banci sipakeken dalam waktu yang tepat pada orang yang tepat. Seh makana kita pe banci sipakeken alu tepat i bas dirita, ras pe ndatken kemalemen ate kita i bas ndatken kepentaren e. Kekelengen kami kam kerina. I bas kitab Kuan-kuanen enda si menjadi perikopta, ate kami ibabai kami kita ku bas tiga bagian besar si menjadi bahan renungen PJJ-nta enda rikutken tema si ipeseh man banta. Sada lebe, harus lebe sipahami kai kin arti kepentaren e. Tentuna i jenda kepentaren e kita pahami dengan baik, gelah i bas kita memahami kepentaren e, enda tentu lit ka kari poin berikutna ate kami si ibahas kita erpalasken Kata Dibata enda. I bas kita ngangkai kepentaren, adi Salomo mbabai kita, dasar dari segala kepentaren, dasar hikmat, mehamat ras erkemalangen man Dibata. Mehamat dingen erkemalangen man Dibata e me dasar kepentaren. Jadi dasar kepentaren enda adi kita enggo erkemalangen ras mehamat man Dibata, tentu kerina kegeluhenta, apa yang kita butuhkan melalui hikmat, kontrol hidup kita berasal dari Tuhan. Kepentaren e tentu sipahami menjadi guru, menjadi patron i bas kegeluhenta si mengarahkan hidup kita sebagai kompas kegeluhen man banta, si menata kehidupan kita, mengarahkan hidup kita di dunia dan bersama Tuhan, kerina enda dipimpin oleh kepentaren. Jadi tentuna kalak si lit i bas ia kepentaren, salah sada lebe, enda erguna erbahanca tandaina Dibata e alu payo, mampu ia memanage semua kehidupan, baik perbahanenna, pengeranana, pikirenna, sikap kegeluhenna, payo ras tengteng pencibalkenna. E ia, adi sipahami kepentaren e, erguna man banta kerina. Jadi adi bage pentingna kal pemahamenta ras pe berdampak si mehuli kal man banta, man kalak si deban, apalagi di hadapan Tuhan, e maka poin si peduaken ate kami iangkatken kami arah bahanta enda, tentuna uga kita ndatken kepentaren e. Me eng si pentingna, sebab kepentaren e enggo sipahami ndai. Jadi poin berikutnya adalah ntah pe si peduaken, uga kita ndatken kepentaren e. Adina erpalasken perikopta enda, ndatken kepentaren e ibabai kita i jenda emkapen mengingat didikan. Kai si perlu siinget? Kerina didiken si ialoken kita. Didikan dari Tuhan, didiken dari orang tuanta, ras pe lingkungenta, bahkan kalak si deban si mengarahkan kehidupan kita lebih berarti dan berguna di hadapan Tuhan. Tentuna i bas kita mengingat enda, ingetenta enda labo sentudu ras peratenku atau peraten temanta, tapi sentudu ras peraten Dibata. I bas kita ndalanken kerina si sentudu ras peraten Dibata, tentuna keadaenta megati la mengizinken i bas kita ndalanken peraten Dibata. Erkiteken kenyataan si tuhu-tuhu megati kecibal kegeluhenta enda sedapen ngikutken peratenta asangken peraten Dibata. Tapi adi kita ngikutken peratenta, masalah dan petaka nge ngenca kari dungna. Tapi adi kita nginget ras ndalanken peraten Dibata, ta enda akan mendatangken kiniulin keselamaten si payo i bas geluhta. E maka ajaren e perlu iinget ras dalanken sentudu ras peraten Dibata. Si peduaken gelah banci enda datken kita kepentaren e. Kepentaren e la terjeng hanya kita ingat. Kepentaren e la hanya tinggal dalam konsep berpikirta, tapi perlu dilaksanaken. Adi bas perikopta lakoken nina. I bas kita ngelakoken enda la terjeng kita ibereken kesempaten untuk megi-megi saja, tapi ndalanken, sebab nina pe ketuahen kalak si megiken ras ndalanken Kata Dibata. dingen si ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Ketuahen kita i bas ngelakoken sura-sura Dibata e. E maka disidalanken, tentuna enda mendidik kita, menjadikan diri kita menjadi satu kebiasaan si idalanken kita, kai si menjadi peraten Dibata si wujudken dari perbuatan kita. E maka si peteluken ibabai kita enda. Gelah ula kita papak, gelah ula kita salah langkah, salah perbahanen, perlu kal kita megermet, hati-hati di dalam hidup kita. I bas kita ngaloken Kata Dibata pe perlu kita tetap megermet i bas kegeluhenta enda. Adi i bas bagin perikopta enda, kata megermet metenget, metenget nandangi kai? Nandangi matanta. Metenget kita nandangi mata enda bagian yang sensitif. E maka perlu sijaga, sebab dahndu adi lanai kita erpengidah, kadeta pe lit labo maba keriahen man banta. E maka hati-hati merawat mata. Ula ka sempat gara-gara mata kita lanai jadi kalak pentar. Ula sempat gara-gara pengenen matata kita enggo erdosa man Tuhan. Ula sempat gara-gara pengenen matata kita la ndalanken peraten Dibata. Jaga kesehatan matata, ula sempat ceda, ula sempat mata erbahanca kita lanai payo perbahanenta i adep-adepen Tuhan. E maka i jenda, kalak si berupaya tuhu menjaga maka mata e tetap mehuli, enda tetap iupayaken kesehatan mata e tetap terjaga. Sebab melala kal kalak ndabuh ku bas pencobaan yang tidak benar dilakukan gara-gara pengenen mata. Bahaya, e maka jaga nina, e perintah, e pengajaren, e nasehat si tetap harus kita metenget, gelah banci kita jadi kalak pentar. E maka poin si peempatken erpalasken kata enda, harus kepeken sijadiken kepentar. Lang, lang. Enda me si, belum poin keempat ya. Bagem kepeken perjuangenta si inget, si lakoken, dan hati-hati, enda me perjuangen guna ndatken kepentaren e. Ras kerina enda sipakeken i bas kegeluhenta, membanding-bandingkan, megermet, Kata Dibata e perlu menjadi koridor kita hidup, gelah banci e jadi penuntun kehidupenta. Gelah ula sempat adi la kita megermet makeken Kata Dibata e, banci ceda perbahanenta, pengenenta, pemegita, bahkan penggejapenta. Bagem perjuangen guna ndatken kepentaren ndai. Jadi adi bage perjuangenta ndatken kepentaren e, uga maka banci kepentaren e jadi teman bagi temanta i bas minggu enda. Artina adi sibahan kepentaren e jadi teman kekelengen kami kerina, si menjadi poin si peteluken si menjadi bahan perenungen i bas PJJ-nta enda. I bas kita ndalani kegeluhenta, kita memiliki teman. Ise temanta? Dibata. Dibata me jadi temanta, Kata Dibata e jadi teman si ngajarken kita jadi pentar. Jadi proses menjadi pentar e harus bagi poin si peduaken ndai kataken kami, nggit erpemegi, metenget, ras nggit ngelakoken. Jadi adi e enggo sigelem, maka banci kepentaren e jadi temanta. Pahamilah dia, dan selalu pake kepentaren e gelah semal i bas kita ngelakokenca. Seh makana kepentaren si rehna i bas Dibata e ngarak-ngarak kegeluhenta. Ku ja pe kita lawes, kepentaren Dibata e ngarak-ngarak kita. Seh maka kuasa Iblis la banci ngerampas kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Amin pe arah ja pe Iblis e erdahin, bagi iandingken bagi sekalak ndehara, kalak si jahat, makeken kata-kata dingen cakap manis guna banci merongrong kepentaren si lit bas kita. Kalahken kuasa Iblis si erdahin i bas ndehara kalak jahat, gelah kita kerina kepentaren Dibata e si engkawali kita mengalahkan segala hal-hal yang merusak kepentaren yang sesungguhnya yang kita miliki. Lo banci menang Iblis, labo banci iandingken bagi ndehara kalak jahat ndai merusak kebahagiaan kita, merusak si mehuli si enggo lit i bas kita kerina. Jadilah kita jadi kalak pentar, pertemani kepentaren Dibata e, ula sirangi sedetik pe kepentaren Dibata merongrong kepentaren yang sesungguhnya yang kita miliki. Ula sirangi kepentaren si enggo bereken Dibata e salu kepentaren doni enda. Sirangilah kepentaren doni enda, tangkap ras dahi darami pertemani kepentaren Dibata si engkawali kita ku bas kekekalan hidup bersama Tuhan. E maka, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, kai nge enda si menjadi perenungen man banta? Si pertama lebe, melala kal kita sebagai orang tua, kurang kal kita ndalanken pengajaren Kata Dibata guna iterapken man anak-anakta. Adina kita mbereken pengajaren-pengajaren doni enda, banci sukses ia bas bidang si e, bidang si e, melala talentana. Tapi kalau dia tidak mengenal Tuhan, banci saja kepentaren si lit bas ia e la engkawali kegeluhenna sampai ke depan. Banci saja mencelakakan, banci saja melukai hati Tuhan. Tapi melala talenta, kemampuan, kepentaren si idatken anakta secara pendidikan formal, tapi banci sikuhi e kerinana dengan takut akan Tuhan i bas kegeluhenna. Arah ja ia takut akan Tuhan? Arah kehadirenta sebagai orang tua yang mengenal Tuhan dengan baik, perkenalkan Tuhan yang kita kenal dengan baik menjadi Tuhan yang baik juga bagi anak-anak kita. Perkenalken e si menyempurnaken kepentaren si lit i bas anak-anakta. Gelah dungna pe pagi kegeluhenna maba kemalemen ate man banta, ermulia gelar Dibata i bas ia ndalani kerina kegeluhenna. Si peduaken, i bas kita mencukupken kerina kebutuhen anak-anakta. I bas kita ncukupken kebutuhen kerina kebutuhen jabu, salah sada ula silupaken. Terapken pendidiken rohani e i bas jabuta. Dengan cara apa? Sesuaikan waktuna i bas kita kerina. Kebaktin i bas jabu, ncidahken nilai-nilai perbahanen kekristenan i bas jabu e, penting kal sebagai pendidiken, persinget membekali kerina seisi jabuta. Terapken e. Ras pe si peteluken akap kami. Kepentaren e sibahan jadi teman i bas perdalanen kegeluhen jabuta. Kepentaren kerna Kata Dibata. Kepentaren i bas makeken sura-sura Dibata. Kepentarenta i bas menerapken Kata Dibata e i bas kerina dampar kegeluhenta. Endam si menjadi renungen si banci ibereken kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Pakekenlah kepentaren jadi temanta selama kita masih beroleh kesempatan yang Tuhan berikan. Biarlah kepentaren doni enda merebak sekelilingta, tapi utamaken, tanamken dalam dirita kepentaren Dibata jadi teman si tuhu-tuhu man banta rasa lalap seh rasa lalap. Janah si menjadi diskusi i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda iogeken kami man banta kerina. Si pemena, turiken pengalamenta i bas makeken kepentaren guna ndalani kegeluhen ntah pe i bas ngalaken persoalen. Adi ikataken pengalamen, tentu sada ras si debanna beda nge pengalamenta. Tapi inti penungkunen si nomor sada enda, kai pe persoalen dari pengalamen i bas kegeluhenta si inanami kita, uga kita menyikapi dan menyelesaikan persoalan itu, pakailah kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Amin pe megati adi kepentaren Dibata enda sipake tempa-tempa mengecilkan diri kita, seolah-olah kita tak berguna lagi. Tapi ingat, kepentaren Dibata adi e ipakeken ngerunggui ndungi persoalen, la banci lang, la gia genduari saatnya kemalemen ate dat kita i bas Tuhan nari. Penungkunen si nomor dua, bagiken pengalamenta uga sedekah enda caranta ngajarken kepentaren man anak-anakta. Tentuna adina kita isingetken arah penungkunen si nomor dua enda, pengalamenta sedekah enda cara ngajarken kepentaren man anak-anak, enda pe setiap jabu lau seri kerina. Lit deba ajarkenna, tekankenna, harus pintar nina, e maka ku ja pe leskenna, ku ja pe ia bangga dengan prestasi secara doni anakna. Sementara dia lupa kepentaren si rehna i bas Dibata nari, endam si mehergana. Tapi sada sisi ka lit deba kita, yang paling utama adalah la gia juara kal anakku enda, tapi dia mengenal Tuhan dengan baik, malem atena. Jadi e mungkin pengalamenta. Tapi inti daripada kai si menjadi penungkunen nomor dua enda, kepentaren si iajarken kita man anak-anakta sedekah enda, perlu keseimbangan. Pentar ka ia si rehna i bas Dibata nari, pentar ka ia ngaloken pengajaren-pengajaren si payo si idatkenna arah pendidikan formal, bage pe arah pendidiken si rehna i bas kita nari. Tandaina Dibata, tandaina ka pendidikan yang baik dan layak untuk dapat dia pakai dan kenal Tuhan lebih dahsyat lagi i bas ia makeken kepentaren arah pengajaren-pengajaren si ialokenna i bas geluhna. Enda me si menjadi bahan perpulungen jabu-jabunta. Silahkan sisempurnaken i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. Tuhan Dibata si nemani, si masu-masu, ras mereken kesehaten man banta kerina. Ertoto kita. Ajar kami tetap makeken kepentarenNdu, Tuhan, gelah kami jadi anak-anak si pentar, janah kepentaren kami enda guruna e me Dibata, si ngajari kami, si ngarak-ngarak kerina kegeluhen kami. I bas Kristus sempurnaken Kam kerina si iperluken kami. Kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.